Partie 3. Choisir la meilleure alimentation pour son animal dépend de plusieurs facteurs, notamment son âge, son état de santé, son niveau d'activité et ses besoins spécifiques. Voici un guide détaillé pour bien sélectionner la nourriture adaptée à votre compagnon. Senior, à partir de 7 à 8 ans, besoins nutritionnels, réduction des calories pour éviter la prise de poids, augmentation des fibres pour la digestion, renforcement en antioxydants pour lutter contre le vieillissement. Type d'alimentation, nourriture spéciale senior, souvent enrichie en oméga 3 pour les articulations. Surveillance, ajuster l'alimentation en fonction de l'état de santé, arthrose, maladie rénale, etc. Like et abonne-toi pour la partie 4.